Kalau sudah sampai pada apa yang dikatakan Allah, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Persiapkan diri umat Islam dengan ayat yang lain, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Nyoe nyang penting. Kan Yahudi talawan, hai talawan Yahudi. Pakon memang Allah lagée nyan berkehendak. Kita dihadapkan dengan demikian, persiapkan, "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Ibarat eungkot lam laôt. Ijép ie laôt, ipajoh ie laôt, itu'ék lam laôt, ie laôt keusira, tapi jih teutap han masen. Itu yang perlu dalam Islam. Jadi kaum muslimin berbahagia, Islam tidak boleh ikut zaman, tapi Islam hidup dalam segala zaman. Nyan inoe Indonesia Islam teungoh jiikot zaman bak ureuëng Islam. Ipeugét Islam modernisasi, ipeugét Islam Nusantara. Sabab nyan pemerintah Indonesia bukan pemerintah Islam. Dia agama boleh apa saja, sifat sagai nyang bék karu Indonesia. Hana agama pih jeuet. Kaum muslimin yang berbahagia, adik-adik sekalian, meunyoe meunan gata nyoe sebagai penahan, bék ancô Islam ke depan. Sabab pakon? Negara yang ditakuti lé Yahudi seluruh donya uroe nyoe, saboh negara teuk sagai. Yahudi yang ditakuti seluruh dunia uroe nyoe, saboh negara teuk sagai. Yang ditakuti kepada Islam, Indonesia. Laén hana yo ilée. Di mana umat Islam yang sedikit, dipoh lé ureuëng nyang kon Islam. Contoh di Myanmar. Nyan Rohingya nyan awak Bangladesh Islam, tumpah darah lagée lahé ureuëng di Aceh. Tapi karena dia minoritas, dit ureuëng Islam, banyak orang Buddha. Dua yue pilih. Mau mati di sini atau mati di laut. Dua yue pilih lé pemerintah, lé Perdana Menteri Myanmar. Peureulée maté hinoe, peureulée maté laôt, pilih. Le ureuëng pilih leubeh maté di laôt. Maka berangkat dengan sampan-sampan buruk ke mana saja. Nyang teungoh ideh ipoh, iperkosa, itot rumoh. Kenapa? Islam sedikit, minoritas di ureuëng Buddha. Kemudian kaum muslimin berbahagia di Uyghur, Cina. 1,5 miliar ureuëng Cina. 15 juta ureuëng Islam. Tanyoe cuma 4 juta sagai, leubeh le bak Cina ureuëng Islam. Lima Cina, ureuëng Cina Islam di Uyghur. 1,5 miliar, 10% daripada penduduk ureuëng Islam di Cina. Iyue perkosa aneuk bak ma. Iyue perkosa ayah bak aneuk, iyue perkosa aneuk bak ayah. Iyue bersetubuh ma ngon aneuk. Iperkosa lé awaknyan, telanjang bulat bermacam suka hati. Kaum muslimin berbahagia, masjid diratakan dengan tanah. Kenapa? Islam sedikit, non-Islam banyak. Di India, nyoe baru-baru nyoe, nyoe baru-baru nyoe bandum bukan masa jameun Nabi Musa. Sekarang ini, 1,8 miliar ureuëng India. Gara-gara aneuk dara pakai jilbab, ureuëng itindas, itot masjid, ikoh lidah, bermacam diberlaku. Kaum muslimin berbahagia. Kenapa? Banyak orang Buddha di sana. Jadi seluruh dunia nyang le ureuëng Islam hanya sementara di Indonesia. Nyoe nyang yo saboh. Maka inoe teungoh dihadu antara Islam dengan Islam, sadar atau tidak. Mekah, Mekah nyoe takira lé. Mekah karena na tempat suci sinan Ka'bah Baitullah. Di Madinah na kuburan Rasulullah. Tapi meunyoe takalon perbuatan, jameun-jameun uroe jih geupeugah lé ayah nek geutanyoe, hana asèe di Arab. Hana asèe di Arab. Jinoe awak Arab ka bijéh keu asèe tu. Nyang kiban? 2030, 2030. Ipeugét Arab nyan sebagai Eropah terbaru di dunia. Buet Muhammad Salman, Muhammad bin Salman. Jadi kaum muslimin berbahagia, tinggal satu-satunya tu Indonesia. Meunyoe takira kualitas daripada agama Islam, nomor satu di Aceh. Aceh peue sabab? Nanggroe mulia, ureuëng gohlom teuntée. Nanggroe mulia, hana teumpat meuzina di Aceh. Hana teumpat beujudi di Aceh. Ma ureuëng peubuet agam nyan ureuëng. Nyang dipeugah teumpat hana teuseudia. Kaum muslimin berbahagia, ureuëng hai teupike individu jih nyan. Jadi kaum mak dan sekalian asoe syurga nyang ulôn tuan muliakan, adik-adik dan santri-santriwati. Kamu-kamulah ini sebagai penahan jahiliyah akan ditamong ke Aceh. Nyoe Indonesia lah na peureté Habib-Habib. Dan meukeuna ureuëng nyan ka barokon pih hana lé Indonesia nyan. Sebab peristiwa Muhammad bin Abdul Wahab bekerjasama dengan Saud, bantuan sekitar tahun 1446 Masehi. Ilakée bantu bak Yahudi, ilakée bantu bak Inggris dan bak Amerika. Berikan bantuan kepada kamu, kepada kamu dua. Di Najd kejadian. Beuék lôn peuancô Utsmaniyah, Turki ancô Utsmaniyah. Palestina akan saya kembalikan kepada ibu kota Yahudi. Ilakée lé Saud ngon Muhammad bin Abdul Wahab. Kaum muslimin berbahagia, bantuan bak Inggris, bak Amerika. Bila teudong Saudi Arabia, Utsmaniyah ancô terguling, akan dipulang Palestina kepada Yahudi. Ikrar, dibantu. Setelah dibantu, saudara-saudara, adik-adik sekalian, nyoe sejarah sedikit. Menang talo, hancô Utsmaniyah, terguling Utsmaniyah, hancô Turki. Pekerjaan pertama peue peugah watée ka jeuet kerajaan bak Saud Arabia. Tabaca lé nyoe Saudi Arabia, nyan baca jih Saud Arabia. Kaum muslimin mak dan ayah sekalian, ureuëng jak u Arab ipoh setiap tahun. Siapa yang melakukan itu? Saud Arabia. Agama apa dia? Islam. Peue nyang geujuluki Wahabi tanpa mazhab. Nyang keuneuk Wahabi ya. Kaum muslimin jinoe pecah daripada Wahabi nyan. Hoi teubiet uroe nyoe ISIS. Nyang keuneuk tamong. Jadi hadirin nyang ulôn tuan muliakan, nyoe uroe nyoe teungoh diserang Indonesia. Hanjeuet maulud, hanjeuet meuseulaweuet, hanjeuet berzikir semua-semua. Politik watée berjalan, Islam sebagai jembatan. Politik watée berjalan, Islam sebagai jembatan. Quran keu lagée, firman keu lagée, ayat ngon mita bu, hadih ngon teumipée. Akhé masa masen saka sira mameh, pancuri meukitab hadih ngon ayat ala keumeuhé. Bila geutanyoe hana kuat Islam, hana kita pertahankan, kaum muslimin berbahagia, Islam juga bisa hancur. Lôn bi saboh contoh di hadu Islam. Idrop Said Habib Bahar dan Habib Rizieq, iculok lam penjara. Ini motivasi pengalaman untuk adik-adik generasi. Ubena habaib di Jakarta bersatu membela Habib Rizieq dan Habib Bahar. Ureuëng hai jeuet kheun keu Habib zuriat Rasulullah. Salah saboh contoh. Tagiduek Quran desya. Tapeuduek barang di Al-Quran desya cit. Tapi bila tasuson Quran ngon Quran, dosa? Han. Meunyoe meunan ureuëng hai jeuet kheun keu Habib. Ya. Imita di Jakarta nyan Habib laén, tukang teunak Habib nyan. Habib Keuribong, Habib Hussein Shihab. Nyan ka nyoe Habib, Habib, Pak. Kemudian kaum muslimin, nyoe pengalaman politik tapeugah ngon tatu'oh. Wakil Presiden Ma'ruf Amin, ponis Ahok penistaan agama sebagai majelis ulama. Uroe nyoe jih ka jeuet ka neubuat Ahok. Nyoe pengalaman. Sebab mi dan sekalian hadirin yang saya muliakan, salah-salah ilmu bisa diperjualbelikan. Karena apa kan? Uroe nyoe nyoe perlu. Maka hadirin saya muliakan, wada' syai' fil makan, letak benda pada tempat, serah sesuatu pada ahli, kalau tidak kehancuran akan tiba. Geutanyoe di Aceh, adik-adik, Allah mantong diizinkan lé Allah, baik melalui perjuangan ureuëng GAM, dukungan masyarakat Aceh pada umumnya, kan GAM berjuang, tanyoe mendukung. Ulama berdoa. Sabab lôn na lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani geupeugah meunyoe tabaca surat Waqiah malam Jumat, pih takirém Fatihah dan tiga trok. Ila hadratin Nabi Mustafa sallallahu alaihi wasallam, ujong jih khususan Syekh Abdul Qadir Al-Fatihah, baca surat Waqiah. Lôn baca bak saboh makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, geupeugah nang Aceh nyoe satu saat akan geumat lé ulama kembali. Kita belum tahu, saboh saat Aceh akan kembali kepada jalur ulama. Kenapa kan? Kutaraja nanggroe mulia Darussalam, tuntut merdeka mula-mula nyang bri saham. Iskandar Muda nyan keuh raja tan han ban, kuat agama ngon ulama han trok reungang. Huköm ade tan bri padé nyang meurang, neumufti Quran suci keu peudoman. Jadi kaum muslimin berbahagia, maka di Aceh punya hak istimewa. Perjanjian Iqra lam teh 1953. Istimewa beragama. Di Aceh gereja hanjeuet meutamah, teupekong hanjeuet leubeh. Hak istimewa Islam maka dibatasi dengan kejahatan sah di Aceh. Kaum dan sekalian asal surga. Maka bila saboh saat kembali Aceh kepada tangan ulama, nyoe bahagia kembali. Cuman ladôm meunoe peugah. Hana mungkin. Meunyoe mungkin sifat Allah, bukan sifat geutanyoe. Hana nyang mustahil ngon Allah. Mungkin ya, mungkin tidak. Ngon Allah hana nyang mustahil. Miseue na ureuëng peugah teudong Aceh karena geutanyoe, karena lôn, karena droen, itu salah. Unsur Aceh peuet boh geupeugah. Ie asoe, bruek kulét, boh u, nyan Aceh. Ie asoe, bruek kulét, boh u, nyan Aceh. Ie Taliban, tu ketua Taliban. Taliban nyoe tulubul ilmi, menuntut ilmu, orang menuntut, orang berjalan di jalan Allah. Kan awak nyoe nyang penting cit kalon lé, Taliban. Ie. Taliban asoe. Ie asoe, bruek kulét, boh u. Ie Taliban asoe mahasiswa, bruek GAM, kulét masyarakat. Ie Taliban asoe mahasiswa, bruek GAM, kulét masyarakat. Nyang keujeuet 32 thon konflik teujadi di Aceh, pakon han ék peutalok Aceh lé Jakarta. Hana treb 32 thon. 350 thon ijajah Indonesia lé Belanda, Aceh hana ijajah. Kon karena droeneuh, karena lôn, karena ulama. Jadi meunyoe na ureuëng peugah Aceh nyoe teudong karena geutanyoe, ini salah. Lagée ureuëng peugah, ibeudôh manok, ya peugah tu, ikheun lé manok bak boh, itu halong hai boh ngon kah. Ikheun lé mai bak boh. Pakon jih meunan, kah lam punggong lôn, peugah lé mai bak boh. Itu boh, meunyoe meunan tu halong mangan kah, pakon tuha kah ima picéh lam boh lôn. Nyang satu hal. Jadi sehingga adik-adik, para santri dan santriwati, kita akui kerjasama ie Taliban ilmu agama, bruek asoe mahasiswa, man arada dunya fa alaiha bil ilmi, wa man arada fa alaiha bil ilmi, fa man arahuma fa alaiha bil ilmi. Donya agama, bahagia akhirat agama, dua-dua beuna bahagia, dua-dua beuna ilmu. Bu beuleuleue, beucucun, donya beuna, akhirat tatuntut. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, maka kalau kita besok generasi yang ureuëng beragama akan pimpin nanggroe Aceh, mi dan sekalian, terarah kepada Al-Quran. Walaupun kita hidup dalam Indonesia bukan negara Islam, tapi tidak masalah. Hak demokrasi, udeb diyuh bendera merah putih. Kaum muslimin berbahagia dalam bingkar NKRI. Tapi kita punya hak istimewa untuk agama. Biasalah. Nyoe uroe nyoe syariat Islam, uroe nyoe syariat amburadul. Syarat Islam amburadul uroe nyoe, sabab bahkan KUHP tiep KUHP mantong berlaku. Oh nyan ureueng-ureueng polisi syariat payah cok aneuk pesantren. Sabab meunyoe aneuk dari dayah 7 thon ibeuet tamat mahli meudua ga, 70% sanggob dikuasai syariat. Ilmu syariat bisa menguasai. Tapi meunyoe aneuk SMA ka peusok bajèe syariat keu polisi syariat, bèk ilai iurah nyan gob, nyan droeneuh iurah nyan kiban. Nyoe nyang harôh tapike. Sabab Nabi menyatakan, "Wasyari'atu bila haqiqatin atilah." Syariat tanpa hakikat hampa. "Wal haqiqatu bila syari'atin atilah." Hakikat tanpa syarat batal. Maka sempurna ilmu empat, ilmu empat sempurna lima. Syariat kerja, tarikat jalan, hakikat tujuan, makrifat pengenalan di dalam iktikad Ahlus Sunnah wal. Jadi, mi dan sekalian hadirin yang saya muliakan, dalam hal demikian, maka meunyoe generasi Islam singoh tegak di Aceh, syariat benar, korupsi hana lé, kejahatan sudah tidak ada lagi. Mudah-mudahan, insya Allah, Aceh akan kembali kepada dasar. Dasar Aceh dari zaman Sultan Muda Iskandar Muda terkenal. Sampai merdeka Indonesia, masih terkenal Aceh di mata dunia. Tanpa Aceh, han merdeka Indonesia. Bloe pesawat terbang dua boh. Pertama, Seulawah Dara ngon Agam, inoe ka ipulang, ikeubah mesin, bak nyan ijok rangka nyoe, Blang Padang. Aceh terkaya di Indonesia uroe jih. Uroe nyoe beudemi Allah lôn Aceh termiskin nomor satu di Sumatera. Nyang kiban? Soe keuneuk peugah bèk? Nomor satu termiskin. Nyoe bak ureueng Aceh teupeue uroe tutup lidah teuka babah kheun keu Jawa pajoh gutèe. Eh, Jawa pajoh gutèe ureueng Aceh. Nya, meunyoe na ureueng lam moto geurubak ngon kheun keu peuteunyoe, eh, Jawa kontrak. Uroe nyoe ci peuriksa kai gampông-gampông, ureueng ék moto sawét jak peugleh sawét lam keubon awak Aceh. Takheun baroekon keu gob pajoh gutèe, nyoe hana tren lé meunyoe salah-salah uet abée lom geutanyoe. Kadang pakon, Allah selalu geubri pelajaran keu geutanyoe, kon bala, pelajaran. Tahun 76, 76, 78, lôn jak meukat u Sinabang. Sinabang watèe nyan, watèe panen lawang awaknyan keunoe Banda Aceh, peunoh hotel awaknyan meuduek. Nyang meu'ah lôn peugah watèe nyan. Peunoh di ureueng Sinabang. Sabang juga demikian, péng meuleuek kapeue panen lawang. Ureueng Sinabang na pernah watèe woe bloe kulkas, trok keudeh pasoe bajèe u dalam. Pike lemari. Watèe nyan, nyan tak salah, watèe nyan Sinabang jiôh dengan kemajuan. Pernah bloe TV nonton brat-brat nyan itam putéh pada TV. Hana ada siaran lom tadi. Ureueng jak meukat peue nyang teusut haba ikheun lé awaknyan. U ka deuk, ka pulan, ka pulen macam. Lhoknga Sabang sama juga. Ureueng kot-kot lawang bu kreh juga. Ureueng sek lawang pernah ikheun bui tupi tanoh. Kan meuri geutanyoe. Peulajaran geubri lé Allah, ibeudôh si Tommy aneuk Soeharto. Ibeudôh ijak u Sinabang ipeugöt P saboh, A saboh, P saboh teuk. P kiri kanan, A i teungoh. Meunyoe tabaca basa Aceh peue? Pap. Yuem lawang 6.000, ipap 1.500 sikilo bu i Tommy. Meukan-kan lawang brok keudroe hana soe peuet, eungkoh ék mantong han sép. Keumbali ureueng Sinabang weng becak i Meulaboh, pajoh sagai lom keubu. Ini pelajaran, bukan menghina, jangan salah. Baca bak Quran, beuet bak alam. Baca bak Quran, beuet bak alam. Iqra, baca. Beuet bak alam. Yang terjadi dalam alam untuk mengenal akan Daku, kata Tuhan. Tarek keu diri, bèk u luwa. Kemudian sombong ureueng, maté lawan. Geubri udeueng bak neuheun, udeueng wat, watèe Habibie presiden. 150.000 sikilo. Bak kamoe ideh, Honda lampu petak, Honda Pro lampu petak, 800.000 saboh. Teuseupôt ngon jaroe peutunyok, yuem jang udeueng wat, jang udeueng wat. Ureueng jak bak neuheun, mungken ureueng-ureueng jiôh ngon neuheun hana geuteupeue. Ikheun lé ureueng po neuheun, kajok ju udeueng dua boh keu bubrang ngon ijah u laén. Bubrang nan toh, tahu dek bubrang, tahu bubrang. Bubrang jih toh lam punggong hana babah, lagèe meurua, lagèe ceurapée beuntuk jih. Keu geutanyoe bubrang ikheun. Maté udeueng sampai uroe nyoe payah pakai plastik baru udép lom. Semua Allah beri pelajaran kepada kita, tapi tidak pernah bisa kita mengambil satu pelajaran. Karena hakikatnya hanya kita melihat ke depan, bukan ke dalam diri. Nyan tsunami Aceh, pelajaran juga. 416 droe lahé aneuk bajeueng, lhèe boh Aceh, 32 thôn konflik. Sebab watèe nyan hukum tidak berjalan, yang kuat berkuasa. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Pekerjaan jahiliyah tidak mengenal siapa yang kuat berkuasa. Watèe nanggroe karu watèe nyan, yang kuat berkuasa. Perkosaan terjadi. Aneuk bajeueng lahé. Perampokan terjadi. Yang rampok manusia. Ban singoh tabaca koran, kai rampok ureueng lé GAM, soe rampok GAM, kan nyang rampok teutap perampok, itamong GAM teuh meurampok. Ka tabaca koran, kai rampok ureueng lé polisi, kan polisi, kan brimob nyang rampok, nyang rampok teutap perampok, itamong brimob teuh meurampok. Irampok ulèe teuntra, kan teuntra nyang rampok. Teuntra, itamong teuntra nyang meurampok teutap. Jadi kemudian dua nanggroe konflik lagèe terjadi, kekuasaan ada pada orang yang berkuasa. Tidak boleh berbuat banyak. Kaum muslimin berbahagia, bangké ureueng bangké asèe mantong lé bangké asèe. Maté asèe mantong jiteubiet geupeukapoh asèe lom. Kemudian bèk tingkat tatanyong geupeukapoh, talakèe idin mantong untuk tatanom hanjeuet. Nyan ban keujam manusia. Padahai Indonesia negara Pancasila, peri kemuliaan sila kedua. Kaum muslimin berbahagia. Maka mak dan sekalian adik-adik, kemudian 32 thôn berjalan. Hana lé harapan sapeue. Nyoe uroe nyoe hana teupat pisah, nyang teuh aneuk yatim, nyang teuh aneuk bajeueng. Nyoe jih perlu nyoe. Meunyoe peugah DNA, ya tapeugah DNA, sabab jih bèk salah, ureueng hana teudeungoe inoe. Ada phon kon dan yah, pane yatim. Kaum muslimin yang berbahagia, iji lahé treuk bak sifeuet. Ulama jameun geuduek lewat ureueng saboh rombongan. Beuseurban, meujilbab, meujubah. Geukheun bak ngon geuh lé ulama. Nyan kaméng geupeugah. Itanyong lé ureueng keupeue kheun kaméng, awak jak meuseujid nyan meuseurban. Ulama yang berilmu melihat sesuatu bukan dengan mata telanjang. Mengenal sesuatu bukan dengan luar. Kiban cit. Geupeugah lam ilmu awaluddin ma'rifatullah. Awal agama mengenal Allah. Kiban cara takeunal Allah, sedangkan Allah hana taeu. Nyang meutuléh bak meuseujid nyan kon Allah, meutuléh nyan Allah, tapi kon nyan, nyan nan. Nyang ka nyan nyang teuh. Karena harus geuyue kenal. Dan Allah harus kita kenal. Bagaimana kita kenal sedangkan kita tidak melihat? Kaum muslimin berbahagia, lôn lahé bak ma lôn neuk. Oh rayeuk culok capli lam babah. Peue neupajoh teungku capli lôn jeuet. Paki lôn teupeu capli bak ma lôn kon buta. Saat lôn mamoh iteubiet sifeuet jih keueun. Seandainya watèe lôn mamoh iteubiet sifeuet masen, pasti lôn kheun sira, han lôn kheun capli. Meunyoe mengenal sesuatu, baik geutanyoe ikenal lé gob, gob takenal geutanyoe, bukan dengan pakaian, dengan sifat. Maka Allah geupeugah sifeuet, sifeuet 20. Pai duek ata nyan, "Asyhadu an la ilaha illallah." Lam kalimah la limong boh sifeuet Tuhan. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatu, qiyamu binafsi. Lam ilaha nam boh sifeuet Tuhan, sama, sami'un, basar, basir, kalam, mutakallimun. Lam kalimah ilah peuet boh sifeuet Tuhan, kudrah, iradah, ilmu, hayat. Lam kalimah Allah limong boh sifeuet Tuhan, qadirun, muridun, alimun, hayyun, wahdaniyah. Aban tabaca asyhadu an la ilaha illallah, terkandung di dalamnya sifat Allah untuk mengenal Allah. Tasambong bak syedara Rasulullah, terkadang sifat Nabi peuet boh. Untuk mengenal Rasul, 20 bak Allah mustahil, 20 nyang wajéb saboh harus, jeuet 41. Peuet boh bak Nabi wajéb, peuet boh mustahil, saboh harus jeuet sikureueng. Tajamak kedua mereka sama dengan 50. Yang dikatakan aqaidul iman, i'tikad 50, nyang keuh na hidup, itulah dapat mengenal Tuhan. Jadi, ubat taturi Tuhan hana geutanyoe. "Man arafa nafsahu faqad arafa rabbah." Barang siapa mengenal Tuhan, mengenal diri, baru dapat mengenal Tuhan. Bila tengok ka taturi Tuhan, "Man arafa rabbahu fasadal jasad." Bila kita mengenal Tuhan, binasa, tidak ada lagi kita. Yang ada la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Jadi mengenal itu dengan sifat. Nyang keujeuet mi dan ayah, satu hari Rasulullah salat ke masjid. Na Iblih bak pageue masjid. Bak teras masjid ini peukaru ureuëng teumayang. Meusurban, meujubah. Trok Nabi keunan, "Assalamualaikum." Hana peureubah Nabi. "Assalamualaikum," hana geupakoe. "Assalamualaikum." Hu ka peugah ka Iblih nyang keu Nabi. Oma nyang dumnoe kulimbo dan teupeu jelo Iblih. Nyang dumna ni limbo droe Nabi geuteupeue. Geutanyong ho kajak. Lôn na peukaru seumayang. Mampu jahan na katamong aju. Kan teungku jaga na ureuëng, na ureuëng teungeut sidroe nyan. Soe main teungeut nyan, nyan ureuëng malém nyan. Takot jaga geuh nyan, hak top lung-lung. Meunyoe meunan di Iblih hai jih peukaru ureuëng seumayang karena ureuëng teungeut nyang malém na i dalam. Kheun Nabi, "An-naumu alimun min khairul ibadatil jahil." Teungeut ureuëng malém leubeh gét daripada ureuëng jahil beribadat. Meunyoe meunan, daripada beribadat tanpa ilmu, kaum muslimin lebih baik menuntut ilmu baru beribadat. Al-amalu bila ilmin dalalun syadid. Beramal dengan tidak ada ilmu sesat. Ilmu untuk mengenal. Jadi kaum muslimin berbahagia, nyan Iblih, nyan kaméng geupeugah lé ulama. Pat geutanyoe kaméng, sifat lahé bak ureuëng nyan. Jadi meunyoe takalon manusia uroe nyoe, bukan sedikit di Jakarta yang mita sedekah bak jalan, batak Kristen pakai kupiah, awak inong pakai jilbab. Tapi kalau kita lihat pada wajah, lahiriah, tidak pada sifat, tidak mengenal mereka siapa.